Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna ala ibadihi bil amwali wal aulad, wa ja'ala dzalika fitnatan li ibadihi, liyaktabira bidzalika man yaqumu bihaqqihim wa yasunuhum anil fasad, mimman yudayyi'uhum wa yatrukuhum hamlan, fayakununa khasaratan alaihi fi darid dunya wa yauma yaqumul ashhad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul karimul jawad, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, ad-da'i ilal huda war rasyad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin fil qawli wal fi'li wal i'tiqad, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, ru-ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat, sè dhân kaulâ ta' kobâsa nyebbhut asma'èpon, namun tidak mengurangi rasa hormat tor rasa ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Wa nakhussu bidzikri wat ta'zim Sohibul Fadilah was Samaha, Murabbi Ruhina, pengasuh Lembaga Yayasan Islam Miftahul Ulum 2, ajunan sè molja Kiai Imam Syafi'i, sareng sadhâjâ jajaran majelis kaluwargaèpon sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Aparatur pemerintah, utamanya kepala desa sareng sadhâjâ maghârsarè'èpon sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Hadirin wal hadirat, para bapa', ibu, wali santri sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Alhamdulillah, puja syukur kita haturkan dâ' ajunanèpon Allah atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik beserta hidayaèpon. Malem mangkèn kita dapat duduk bersama di tempat yang insya Allah sangat barokah dalam tareka acara Haflatul Imtihan wal Ikhtibar di Lembaga Miftahul Ulum 2. Moga-moga sholawat beserta salam selalu tercurah limpahkan keharibaan baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon ngangkès bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan dâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantoèpon kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Para rabu, para jemaah sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi, Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ cè' bhungana, bhâdhân kaulâ cè' jembhârrâ atè, tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah sè ka'dimma è dhisa ka'dinto ternyata ada lembaga yang namanya Miftahul Ulum 2. Ka'dinto satu-satunya lembaga yang akan mencetak kader-kader generasi penerus perjuangan Rasulullah. 10 tahun, 20 tahun yang akan datang, yang akan menggantikan ulama yang telah wafat mendahului kita adalah putra-putri Anda. Maka ajunan Pak, Bapak, Bu, Ibu sebagai wali murid, sebagai wali santri, wajib sifatnya mendukung lembaga ka'dinto. Sopajâ ajunan ka'dinto para rabu andi' amal simpanan, andi' amal simpanan jârèya èngghi ka'dinto waladun sholihun yad'u lahu. Ponapa, Kèyaè? Abdhina sè bhâdhi sombhângaghina dâ' ka lembaga panèka, mongghu èyatorè, bervariasi, kasokanna ajunan. Manabi abdhina, Kèyaè, ghâdhuwân harta tinggal, abdhina ikut pasang badan, harta abdhina diperjuangkan demi untuk lembaga Miftahul Ulum 2. Saè ka'dinto. Sapora, Kèyaè, dân kaulâ ta' andi' obâng, ta' andi' harta, namong abdhina andi' ora' tenaga. Manabi alako abdhina, Kèyaè, tinggal abdhina ngala' ongkos 1500. Ta' ponapa ngèrèng. 1500 maksoddhâ, kadhi napa? 1000 sakalangkong, satengnga minta tolong. Berarti gratis panèka. Sapora, Kèyaè, abdhina tenaga ta' mampu, alako ta' mampu, obâng pun juga tidak mampu. Tapi abdhina andi' pemikiran yang bagus ke depan, lembaga Miftahul Ulum seperti ini, seperti ini. Maka nèka bagus nyombhâng pèkkèran. Sapora, Kèyaè, abdhina ka'dinto ta' andi' obâng, ta' andi' arta, ta' andi' tenaga, ta' andi' pemikiran yang bagus, namong abdhina andi' ana', Kèyaè, èsombhângaghina ka Miftahul Ulum 2, sareng abdhina èpaonèmba ilmu è ka'dinto, èpaonèmba ilmu è ka'dinto, èpanyarè ilmu aghâma è ka'dinto, ana' abdhina sakonè' 12 mèghi', Kèyaè. Sedheng ka'dinto para rabu. Dhisaè panèka, makana terus arahkan anak-anak kita menjadi anak sè mapan, na' poto durriyat yang selalu akan mendoakan abâ' nalèkana kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ampon sèdhâ bâdâ è alam kubur. Maka kaulâ bi' ajunan ngèrèng oddhek na' potona. Èpon ghellâ' sè asambutan, mangkèn terkikis orèng panèka para rabu, bânnya' ana' panèka ta' dikejarkan kepada anak ka'dinto tentang ilmu aghâmana. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan sè kasta panèka pasèra, ta' kèra pasèra, maka bapa' bân embu'na sè bhâkal kasta nanti setelah dâpa' ka alam akhèrat. Dhâddhi dikawal ana', arahkan, pasakola ka lembaga panèka, pangajhi, sabâ' è madrasah-madrasah, setelah ka'dinto letakkan di pondok, ka'dinto para rabu terus dikawal bân rèng seppo duwâ', "Ayo, Na', ka madrasah," è compo' jhughân èkawal. Saporana, ana' ka'dinto lebbi lama tempatnya di rumah daripada di sekolah, karena ana' asakola hitunganna pèra' sanapa jhâm. Tapè ana' panèka bân embu', bân bapa' apolong è compo'na ka'dinto lebbi abit, maka pengawasan ka'dinto harus lebbi ketat dâ' ka ana' è compo'na masing-masing. Nyo'ona tolong para rabu, pendidikan-pendidikan yang dilakukan di madrasah ibtidaiyah, di lembaga-lembaga madrasah-madrasah diniyah yang dilakukan di musholla-musholla, jhâ' rosak eppa' bân embu'na. Kenapa dhân kaulâ panèka mator saka'dinto? Karena banyak pendidikan yang dilakukan di TK, è PAUD, neng è MI, neng è madrasah, è musholla-musholla, èrosak bân eppa' bân embu'na. Conto, Sè ghuru morok ampon. "Na', Cong, Bhing, bâ'na mon molè dâri sakola'an, ngolok salam, yâ. Mon kalowara dâri roma, bâ'na ngolok salam ka rèng towa duwâ'na, ngolok salam." Ampon tertanam dalam hati anak, dalam hati murid, ka'dinto ampon èkabâlâ manggil salam. Pangapora, ana' palèman dâri Madrasah Miftahul Ulum 2 palèman dâpa' ka compo'na, dâpa' ghântanèyanna ngolok salam. "Assalamualaikum." Embu'na kalowar sambi neggu' cek-kocek. "Huh, ca'na engko' tamoy dâri dimma bâ'na, Na'? Sanggu tamoy dâri Mekka. Sè nyaman bâ'na pentong è cek-kocek cèthagghâ." Ampon, sudah rusak pendidikan yang dilakukan di lembaga gara-gara rèng seppo duwâ' panèka. Makana ngèrèng jhâ' rosak. Misalla ana' ampon ngajhi Al-Qur'an, è langghâr panèka, maka ka compo'na dikawal, "Ayo baca Al-Qur'anna, Na'. Ayo ajhârraghi ka na' poto membaca Al-Qur'an. Ayo, Na', sinari rumah-rumah kita dengan membaca Al-Qur'an." Tanamkan ka ana' panèka. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Ajarilah putra-putri Anda dengan lebur cinta dâ' ka Al-Qur'an, palebur maca Al-Qur'an." Namong saporana, saorang bapa' bân ebhu jhâ' lebur nyoro. Mon pèra' bapa' bân embu' nyoro, "Ayo, Na', bukka' Al-Qur'anna, baca Al-Qur'anna, sirami rumah kita dengan rumah-rumah, dengan pembacaan Al-Qur'an, Na'. Yuk, baca Al-Qur'anna." Nyoro malolo, eppa' bân embu'na atawaf è adâ'na HP-na. Ta' bisa para rabu. Mangkana, berikan contoh ghâllu ka adâ'. Karena lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Noduwâghina tèngka ka ana' panèka lebbi fasih katèmbhâng noduwâghi kata-kata. Dhu, mon abâ' pèra' nyorowa malolo ka ana', jhâ' sè ngalèsan bânnè bâdhiyânna Pangèran, katon coplagghâ bibir sabbhân arè para rabu. Kenapa? Karena abâ' ta' pernah nyontoè bhâghus ka ana' poto. Ngèrèng coba. Bukka' Qur'anna è compo'na, rèng seppo duwâ' mokka' Al-Qur'an, ngajhi Al-Qur'an. Na' poto panèka ta' nyaman sè ta' ngajhi Al-Qur'an. Sengka. Anapa? Karena rèng seppo ampon menanamkan ka ana' poto, mempelajarkan dâ' ka ana' poto panèka, ngajhâri poto panèka ampon lebur maos Al-Qur'an. Sèngghâna ana' panèka noro' bunte'. Kaulâ ngèdhing carèta Kè Kholil Bhângkalan. Ka'dinto bâdâ orèng ngèbâ ana'na nyabis ka Kè Kholil Bhângkalan. "Ta' langkong, Kè Kholil, abdhina nyo'ona jhâpa dâ' ka ajunan, atau nyo'ona aèng barokah dâ' ka ajunan, ana' abdhina ka'dinto, Kèyaè, dhujân ka ghulâ, Kèyaè. Sabbhân arè adhâ'âr ghulâ pasèr ghân sakilo, Kèyaè." Adhu. Mon sakilo bhân arè kan ta' sehat jhughân. Nyo'ona jhâpa ka'dinto, nyo'ona aèng barokah, Kèyaè. Kè Kholil Bhângkalan adhâbu, "Iyâ, molè ghâllu bâ'na, ollè saminggu, setelah 7 hari 7 malam bâ'na abâli polè dâ' enna'." Dhâbuna Kè Kholil Bhângkalan. Ampon, kala' lekkas carèta palèman nèka. Ollè pèttong arè pèttong malem, pas abâli panèka polè. Bân ana'na èghibâ. "Ta' langkong, Kè Kholil, nèka ana' abdhina sè mènta'aghina aèng barokah ka ajunan, ca'èpon ajunan soro palèman pèttong arè pèttong malem, samangkèn ampon ollè pèttong arè pèttong malem. Ka'dinto, Kè Kholil, nyo'ona aèng abdhina." Pas Kè Kholil adhâbu ka na'-kana' panèka, "Cong, ambu bâ'na jhâ' ngakan ghulâ." Pon, palèman. Rèng seppona nèka tengnga'. Ghun pèra' èsoroaghi, "Cong, ambu jhâ' ngakan ghulâ." Ca', lè-molè. Ya Allah, ya rèng seppona mènta aèng, ghun moro-moro adhâbu Kè Kholil, "Sa', molè bâ'na, ambu jhâ' ngakan ghulâ." Arapa Kè Kholil? Dâpa' ka compo'na para rabu, ternyata ana' panèka drastis, langsung bâji' tandhâ' ka ghulâ, caremmet ka ghulâ pas ta' kasokan. Duh, panèka rèng seppona hebat, Kè Kholil Bhângkalan, ya. Kèng ko' sè mangganjal bân pèkkèran, nyabis polè, tanya'aghi. Akhèrra nyabis. Ta' langkong, Kèyaè, ana' abdhina ka'dinto sè ajunan adhâbu langsung, "Cong, ambu bâ'na ta' osa ngakan ghulâ." Ternyata, Kèyaè, alhamdulillah, ana' abdhina kaparèng, Kèyaè. Mangkèn ana' abdhina ampon ta' endâ' Sè usa ngantos sèttong arè pèttong malem. Anapa abdhina sè nyambis pertama kali ta' langsung ajunan adhâbu, Kèyaè? Ta' usa dibâliyân abdhina langsung pertama nyambis ajunan adhâbu, "Cong, ta' usa bâdâ, ta' usa ngakan. Maghi usa ngantos samènggu, Kèyaè." Kèyaè Uli Bangkalan adhâbu, "Bâ, bânnè nga' jârèya. Maksodda bâ'na kan soro molè bân engko' samènggu ghâllu. Engko' selama 7 hari 7 malam, engko' selama samènggu, engko' ta' ngakan ghulâ." Dhâddhi Kè Holil atapa selama 7 hari 7 malam panèka. Ghân adhâbuwâghina ka orèng sè tojjhân ka ghulâ, "Usa apowasa Kè Holil, ta' adhâ'âr ghulâ pèttong arè pèttong malem." Saèngghâna bilâ èsorowaghi ka na'-kana' sè tojjhân ka ghulâ, langsung mandhi. Anapa? Karna Kè Holil amolaè lu-ghâllu. Èmolaè kaadâ' Kè Holil, ta' endâ' ka ghulâ, ta' adhâ'âr ghulâ pèttong arè pèttong malem. Èsorowaghi ka ana' sè tojjhân ka ghulâ. Ambu. Hebat. Ècontowaghi ka ana'. Makana, kemarin-kemarin kaulâ andi' tamoy dari warga sebelah, Desa Parsanga, nyambis ka ghulâ, ngèbâ ana'na, ana'na nèka ampon omor 27 bulân, ghi' pagghun nyoso. Ta' ambu, biyasana 2 taon èmarè'è pas ambu nyoso. Nèka ampon 27 lèbât bulânna, Kèyaè, nyo'ona tolong abdhina, Kèyaè, ana' abdhina ka'dinto, toro' èpambuwâ nyoso, Kèyaè, èmarè'ana, Kèyaè. Kaulâ mèkkèr para rabu, kaulâ mon terro mandhiyâ noro'è Kè Holil Bangkalan, kodhuna kaulâ kodhu ambu jhughân. Wah, kanèng kodhu ambu mon terro mandhiyâ. Akhèrra kaulâ ta' mèkkèr-mèkkèr ghânèka, pon. Ghâbâyyâghi aèng bân kaulâ, èghâbâyyâghi jimat, nèka ènommaghi, nèka angghuyâghi kalongngaghi, pas paambu nyoso. Insyaallah ambu ghânèka. Èngghi, Kèyaè, kalangkong. Palèman ka compo'na, ollè paarè abâli polè ka compo'. Alhamdulillah, arè mungkin mabâli kalangkong mandhi. Kaulâ atanya, "Kadhi ponapa, Pa', sampèyan ana'na?" "Ambu ampon sè nyoso." "Ma' jhân santa' panyosona, Kèyaè." Ya Allah, ta' bisa para rabu. Anapa? Sè aparèng santa' jhughân. Adhuna panèka, contohaghi dengan yang baik. Maka insyaallah ta'ala, maka kita bukan mati panèka mon abâ' ampon nodhuwaghi tèngka ka na' poto. Insyaallah salamet potona kaulâ ajunan. Toro' ngoca' ta' osa bâdâi para rabu, bukan noro' ngoca' ka rèng seppo. Maka tanamkan dalam hati kita. Palèng maos Al-Qur'an, palèng maos shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Contohnya, ayo dong maca Al-Qur'an terus dibaca. Sehingga manakala kaulâ bi' ajunan dalam rumah kita selalu dibacakan Al-Qur'an, rumah kita akan menjadi rumah-rumah yang rohani. Dhâddhi roma sè bhâghus ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-baitul ladzi yuqra'u fihil Qur'an, katsura khairuhu." Compo' sè selalu dibacakan Al-Qur'an para rabu, setiap hari dibacakan Al-Qur'an, bhâkal bhâghus compo' ka'dinto, bhâghus penghuninya, maka ka'dinto bânnya' kabhâikanna, sè biyasana atokaran lakè binè, maka bhâkal reda tokarra panèka barokah. Dhâddhi mèla dhâri panèka, dhân kaulâ sareng ajunan ngèrèng abâ' panèka terros baca Al-Qur'an setiap hari bân na' poto, ajhâri ana'-ana' kita agar supaya kaulâ bi' ajunan nanti kelak akan mendapatkan syafaat dari Al-Qur'an. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Bacalah Al-Qur'an, karena Qur'an kelak akan datang memberikan syafaat kepada kita nanti di dina kiamat." Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Namong saporana, dhân kaulâ sareng ajunan mon maca Al-Qur'an, nyo'ona tolong jhâ' ghâbây sampèngan. Anapa? Karna bâdâ kadhâng orèng maca Al-Qur'an coma èghâbây sampèngan. Terjadi nèka kanca dhân kaulâ. Ka'dinto ngoca' ka dhân kaulâ, "Saporana, Teh, mon kita pèra' maca Al-Qur'an èghâbây sampèngan, jhâ' san-ngasanè sakalè, ella, mayu." Arapa kènca'na dhâri kaulâ? Engko' dhibi' terjadi. Ghânèka para rabu, kol 10 malem parlo ka binèna, "Lè', dâ' enna', Lè'. Engko' parlo ka bâ'na, Lè'." Sè binè' ngoca', "Antos ghâllu, Ka', kabhuruna dhibi' bân ana'na ghi' ta' tèdung, yâ." "Oh, iyâ la, Lè', bâ'na mon ghi' matèdungnga ana', engko' ngajhiyâ Qur'an dhu, yâ." Iyâ, kassa' kat-mangkat, ca'èpon sè binè'. Akhèrra ngala' wudu ka jeddhângnga, ollè 10 mennit akalambhi toju' neng è tempat pasoladanna, èbukka' Al-Qur'anna, kèng coma maca Al-Qur'an coma èghâbây sampèngan matèdung ana'. Pas èkanthang, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Èdhekdhek bân binèna, "Mas, Mas, mara tèdung ana'na la." Shadaqallahul azim. Khatam para rabu. Ta' kellar maca bismillah lekka' khatam. Nèka mon ghun pèra' maca Al-Qur'an, èghâbây sampèngan matèdung ana'. Malaèkat sè nyatetta ghânjhârân karè semangat. Pas adhâbu malaèkat korang ajhâr, mènta por-por colo'en kakè rèya. Maca Al-Qur'an ghân a'udzubillah pas khatam. La cacat ongghu. Maka dâri panèka, ngèrèng dhân kaulâ sareng ajunan mentero jembhâr romana kita sè cokop sameter kalè 2 meter yang akan kita tempati para rabu. Romana kaulâ bi' ajunan cokop sameter kalè 2 meter, yakni kobhurân. Korang copè' polè ghi' ètotopi dhingdhing arè, bânnè dhingdhing raghi para rabu. Mentero luas mata sejauh memandang, luas kobhurânna kaulâ bi' ajunan, jembhâr kobhurân kaulâ bi' ajunan. Pabânnya' maca Al-Qur'an. Ada salah satu imam, ka'dinto para rabu, sebelum meninggal rajin membaca Al-Qur'an. Ka'dinto dihatamkan Al-Qur'an, bahkan kobhurânna panèka ngalè dhibi' èngajhiyaghi Al-Qur'an, ètammaghi sabbhân arè. Beliau sebelum wafat meninggal dunia, apessen ka potona, "Engko' mon matè, kobhurraghi kobhurân ko' sè ngalè dhibi' sè la ètammaghi Al-Qur'an." Setelah meninggal dunia, kala' lekkas carèta dikuburkan. Apa yang terjadi? Setelah dikuburkan, ternyata ada salah satu keluarga sè ngoburraghi hartana ghâgghâr ka dâlem kobhurân, sè tidak boleh tidak, kobhurân kita, kobhurân ka'dinto kodhu èdhudhuk kembali, èbungkar polè. Akhirnya sepakat sekeluarga, kalakowanna èbungkar kobhurân. Ternyata para rabu, imam si mayyit panèka ampon alongghu è kobhurânna, pa'-reppa'na maos Al-Qur'an, mator ka la-bhâlâna, "Saporana tan-tarètan, saporana la-bhâlâ kan-ponakan cong-kacongna ana', apa kobhurânna engko' ma' èbungkar, apa kobhurânna engko' ma' èdhudhuk, saporana engko' jhâ' ganggu, engko' satèya pa'-reppa'na asyik maca Al-Qur'an." Masya Allah, orang yang amaliyahnya è dhunnya rajin membaca Al-Qur'an, sampai di alam barzana bân Allah, ditunjukkan bân Allah, lebur maos Al-Qur'an para rabu. Sejauh mana kita acangkè' ka Al-Qur'an, semakin kaulâ bi' ajunan maca Al-Qur'an, semakin kaulâ bi' ajunan akan tenang hidup kita, tarentem odi' è alam dhunnya. È barzana bhâkal èparèngè luas bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Qur'an adalah cahaya. Orèng sè atèna ghâli, orèng sè atèna keras bagaikan batu, mon acangkè' ka Al-Qur'an para rabu, akan luluh lantah hatinya, lemmes atèna, maka ollè hidayana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulu orèng-orèng sè atèna kajâl, sè ta' ollè hidayana Allah dengan cahaya Al-Qur'an, dengan nur Al-Qur'an, bân Allah èparèngè hidayah, saèngghâna orèng-orèng lambâ' ollè hidayana Al-Qur'an, kalabân sabâb hidayana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lèbât Al-Qur'an, cahaya Al-Qur'an, nur Al-Qur'an bhâkal tembus ka atèna orèng-orèng sè petteng ka'dinto. Tèra'na emmas permata, pèra' peddhâng neng è mata. Tapè tèra'na Qur'an sè molja tembus ka dâlem dâdâ. Ya Rabbi bil Mustafa. Neng è kobhur calèmodhân, serrem petteng bi'-dhibi'ân. Pola tèra'na Al-Qur'an bisa dhâddhi perlindungan, ya Rabb. Akhèrat pamolèyanna kaulâ bi' ajunan. Kobhurân romana kaulâ bi' ajunan yang hakiki yang akan kita tempati cokop sameter kalè 2 meter. Dhunnya ka'dinto bukan tujuan. Dhunnya ka'dinto sakadâr pangaobhân, tapè akhèrat tojjhuwânna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Neng è mahsyar kapanasan, arè jhârâ'na sakèlan. Pola cellebbhâ Al-Qur'an bisa dhâddhi ong-naongan. Ya Rabb. Dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "La dara lil mar'i ba'dal mauti yaskunuha illa allati kana qablal mauti yabniha." Tadâ' roma sè mapan yang akan kita tempati setelah kematian, kecuali roma sè lakar memang dipersiapkan bân abâ' sebelum dâtengnga kamatian. Ponapa arghâna jasad kaulâ bi' ajunan sè ghântheng? Ponapa arghâna jasad kaulâ bi' ajunan sè raddhin nalèkana matè panèka? Tidak ada harganya, para rabu. Yang dilihat oleh Allah adalah amal dan hatinya. Misalla dhân kaulâ sareng ajunan ampon erroh ngalto' kalowar dhâri bhâdhân, dibaringkan aolo dhâjâ mèrèng bârâ'. Kaulâ bi' ajunan amalla ta' mendhâng, sangona ta' mapan. Lantas kaulâ bi' ajunan bâdâ è kobhurân bânnya' ghellu' dhusa, para rabu. Apa yang akan kita andalkan? Siapa yang akan menolong kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, para rabu? Tadâ' laèn, na' poto soleh, na' poto soleha yang akan mendoakan dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto. Maka dhâri panèka, ngèrèng arahkan ana'-ana' kita menjadi na' poto soleh soleha, pendidikan agamana pèkkèr kaadâ'. Bâdâ sèttong orèng ka'dinto, para rabu, ana' mulai sejak kecil ampon sudah diberangkatkan ke luar kota, sudah tidak terpantau lagi ngajhi Al-Qur'an napa bhunten. Sudah tidak terpantau lagi, ampon asakola madrasah napa bhunten. Ternyata na'-ana'na ta' onèng napa-napa, para rabu. Di hari ketika èbhuna ampon sakaratil maut, ètelpon bân bapa'na, "Cong, molè, Cong, èbhuna la sakarat." Palèman, para rabu, dâpa' ka èdinna èbhuna, bapa'na mator, "Cong, ayo bukka' Qur'anna, Cong, èbhuna maca'aghâ Yasin lekka'-bâlekka', Cong." Ternyata, para rabu, na' potona anganga, enga' angghu' ta' èpècè'. Ternyata ana'na tidak bisa baca Al-Qur'an, para rabu. Kecewa bâ'-abâ'ân, manabi andi' na' poto ta' bisa maca Al-Qur'an. Kecewa bâ'-abâ'ân nalèkana na' poto bânnè ta' poto sè soleh, soleha. Setelah kita mati, para rabu, kaulâ bi' ajunan bhâkal menyesal selama-lamanya. Maka na' poto mon lebur maos Al-Qur'an. Setelah kita mati, walaupun abâ' ta' maos Al-Qur'an, mayyit bâdâ kadhâng mator ka malaèkat, "Sapora malaèkat, dhân kaulâ ma' temmo ollè ghânjhârânna maca Al-Qur'an, padahal lambâ' kaulâ ta' pernah maca Al-Qur'an è dhunnya, malaèkat. Sapora malaèkat, kaulâ ma' ollè ghânjhârânna tahajjud. Sapora malaèkat, kaulâ ma' ollè ghânjhârânna ngajhi è tempat majlis pun kebbhunan sowarghâna Allah. Pola taporop, malaèkat." Adhâbu malaèkat, "Enjâ', rèya ta' taporop. Mon bâ'na lambâ' ta' pernah ngajhi, lakar. Bâ'na lambâ' ta' pernah maca Al-Qur'an. Wah, satèya kompoyya bâ'na maca Al-Qur'an. Wah, ana'na bâ'na satèya tahajjud. Wah, ana'na bâ'na satèya ngajhi neng è majlis pun kebbhunan sowarghâ, neng è èlmo majlis aghâma. Saèngghâna sadhâjâ kabhâghusânna bân sèngko' rèya satèya èbâghi engko' èpakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dhu, kobâsana. Duh, beruntunglah dan berbahagialah kedua orang tua para rabu, manakala andi' na' poto sè bisa mengirimkan kabhâghusân, ngèrèmmaghi kebaikan dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Mangkana ngèrèng kaulâ bi' ajunan pènta kasolehan ana'. So'on ka Allah, na' poto soleh, soleh, soleha. Jhâ' malolo bâ'-abâ'ân mènta dhunnya, kadhâng bâ'-abâ'ân jâgâ robbhu sè èpènta dhunnya, mella' maddhem sè èpènta dhunnya, tidak pernah terkilas dalam hati kita sè mènta ana' poto soleh, soleha. Sakal-nakalana rèng seppo duwâ', samos-tomosana rèng seppo duwâ', dhâbuna ghuru dhân kaulâ sènga', ya, jhâ' sampè' atinggal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Pènta ka Allah kasolehan ana', jhâ' malolo mènta dhunnya, ya Allah. Kadhâng bâ'-abâ'ân marèna solat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Cè' malaradhâ rèng towa sè maca'a du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Malarat, napa sè èpènta? Dhunnya malolo. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Èangka' tanangnga, "Allahumma Avanza, wa Innova, wa Fortuner, wa Pajero, wa Alphard, Al-Fatihah." Dhunnya malolo. Kadhâng èangka' tanangnga, "Allahumma Scoopy, wa Vario 150, wa Vario 160, wa PCX, wa Nmax, wa Ntorq." Dhunnya malolo para rabu, padahal dhunnya panèka bâseng. Setelah kita tinggalkan dhunnya panèka para rabu, belum tentu akan memberikan manfaat dâ' ka dhân kaulâ sareng ajunan. Malah justru na' poto soleh, soleha yang akan mendoakan kaulâ bi' ajunan kita abaikan begitu saja, tak pernah mengarahkan anak di pendidikan agamana, saèngghâna kaulâ bi' ajunan nanti setelah dâpa' ka alam barzakh akan merasakan penyesalan yang luar biasa para rabu. Mangkana, ngèrèng, jhâ' mènta dhunnya, kadhâng bâ'-abâ'ân nabâng dhunnya, ser-nyerser dhunnya, ta' ètemmo kacamanganna, ta' ètemmo konco' bhungkella, loppaè pangajiyâ ana', loppaè sè adhoronga ana' asakola, kadhâng orèng towa mangkat sabellun tarhèm, sabellun sobbhu mangkat alako, palèman ka compo'na dâpa' kol 9 malem. Ana' pon ta' èpangajhi Al-Qur'an, ta' pernah dipantau sakola madrasah diniyah napa bhunten, napa nyarè èlmo aghâma, sudah tidak dihiraukan lagi. Napa sè èsarè? Dhunnya malolo. Padahal dhunnya mon èser-serser, mon ètabâng dhunnya, sampè' kèyamat dhunnya mon ètabâng, ta' kèra kennèng tabâng. Dhâbuna Imam Ka'ab Az-Zuhair, "Yas'al fata li umurin laisa yudrikuha, wan nafsu wahidatun wal hammu muntashiru. Fal mar'u ma asya mamdudun lahu amalun, la tantahil amalu hatta yantahiyal umuru." Yas'al fata li umurin laisa yudrikuha. Banyak seseorang mengejar sesuatu yang memang tidak dapat dikejarnya. Banyak orèng ser-nyerser dhunnya, bâng-nabâng dhunnya. Sè padahal dhunnya sampè' kapan pun ta' kèra kennèng tabâng. Anapa para rabu karna ca'èpon ulama, dhunnya persis padâ bân jâng-bâjângan. Kadhi napa jâng-bâjângan? Abâ' mon manjheng jâng-bâjângan bâdâ è dâjâ, beddhek jâng-bâjânganna abâ' dâ' dâjâ ghânèka. Sampè' kèyamat ta' kèra kennèng, orèng mon nabâng jâng-bâjângan. Anapa? Jâng-bâjângan semakin ètabâng, semakin buru. Carana bârâmma? Mon terro ètabângnga jâng-bâjângan. Misal jâng-bâjângan bâdâ è dâjâna abâ', kita ajhâlân dâ' lao'. Ta' osa pèkkèr jâng-bâjângan, ajhâlân dâ' lao'. Artèna, ladhin parèntana Allah, ladhinè parèntana Allah, aghâma rebbhu' kaadâ', ngèrèng kaulâ bi' ajunan pabânnya' amal soleh. Mabânnya' aghâbây amal simpanan sè aropa ana' soleh-soleha. Pon ajhâlân, pon, dâ' lao'. Artèna, jhâ' rep-kerep è dhunnya. Ladhin parèntana Allah, insyaallah dhunnyana jâng-bâjânganna noro' bunte' dhibi'. Ètabâng pagghun bân dhunnya. Sè bâdâ bâ'-abâ'ân nabâng dhunnya ta' ambu sakalè. Dhâbuna Imam Ka'ab Az-Zuhair, "Wan nafsu wahidah." He manusia, Jiwa kamu itu satu. Bhâdhânna bâ'na jârèya sèttong, ora'na bâ'na sèttong, nyabâna bâ'na sèttong. Orèng kona lambâ' mator, "Cong, mon bâ'na alako èporsir bhâdhânna ta' istirahat sakalè, Cong. Ta' kèra kala lakona, Cong, tapè bhâkal kala alpo' bhâdhânna." Karna manossa panèka nyabâna sèttong, ora'na sèttong, jiwana sèttong, bhâdhân bân ora'na sèttong. Wal hammu muntasyiru. Sementara cita-citanya aca'-ranca'. Bârâmma cita-citana manusia? Engko' abângona roma tingkat tello'. Marè jârèya mellèya mobil, marè jârèya mellèya sepeda motor, marè jârèya mellèya kalong emmas, mellèya sello' emmas, mellèya ghellâng emmas, binè ghellânganna emmas duka lacèr bân sèngko', dâri tanangnga sampè' dâpa' ka kalèmonganna. Nèka cita-cita manusia. Marè jârèya engko' mellèya sapè 20 pasang, èpaghâdhuwâ ka bâlâ tangghâ. Marè jârèya engko' fasilitas roma èpalengkabhâ sadhâjâna, èpalengkabhâ bân sèngko'. Terros panèka manossa, terros panèka ètompo' dhunnyana bânnya' para rabu. Fal mar'u ma 'asya mamdudun lahu amalun, la tantahil amalu hatta yantahiyal umuru. Manusia akan terus berandai-andai, berangan-angan, santa' pangaterrona, tèngghi cita-citana. La tantahil amalu hatta yantahiyal umuru. Tidak sampai apa yang dicita-citakan akhèrra èpeggha' kalabân garis ajhâlla, tèbâna pas matè. Abângon roma tingkat tello' ta' èkennengngè bâlâkka', mellè mobil bân sepeda motor ta' sempat nompa' bâlâkka', mellè emmas atosan kilo bân sapè 20 pasang ta' sempat ngocèl ajhuwâl bâlâkka', èpeggha' kalabân garis ajhâlla, tèbâna matè, bilâ matè mastè mangkat ka Sukabumi. È polo dhâjâ mèrèng bârâ'. Masya Allah, dhunnya sè ètingngallaghi kaulâ bi' ajunan mobilla, Fortuner, Pajero, Alphard, ta' kèra noro' ka kobhurânna, tekka èkabhârengnga ka kobhurânna, pasèra sè ngallèya kobhurânna para rabu? Pangapora sapèna sè bânnya', emmassa sè bânnya', sepeda motorra sè bânnya', ta' kèra noro' jhughân ka kobhurân. Binèna sè ngodâ ghi' raddhin, mon tapalang jhughân ta' kèra noro' ka kobhurân. Bilâ tapalang, pa'-bapa', samponna sè binè' ampon totok iddhâna, samponna sè binè' ampon lastarè iddhâna, akhèrra sè binè' a-glowing, glowing, glowing. Samponna glowing para rabu, masya Allah, cantiknya. Pèpèna lècèn ngalo'nyor, dâri pèpèna lècèn ghâllu' lala' mennèng ghâ' langsung labu tajhurungngep. Sadhâjâna ampon glowing lècèn pèpèna, akhèrra dâteng lalakè' sè nomer duwâ', èrayu, rayu, rayu, èlamar, lamar, lamar, tèbâna sè binè' alakè polè. Samponna alakè polè para rabu, masya Allah, lakè sè nomer duwâ' bhunga talèbât, pèrak talèbât, anapa langsung nemmo rantana dâri pèrakka lakè sè nomer duwâ', sokkorra takèr kandel ka Pangèran, ngoca' lakè sè nomer duwâ', "Alhamdulillah." Kalangkong kaka' sè aolo dhâjâ mèrèng bârâ', roma tingkat tello' engko' langsung nemmo rantana nyaman ngennengngè, Ka', engko' langsung nyaman tèdung. Bâ'na ma' cèpèlaghâ ka sèngko' kalangkong, yâ, Ka'. Setelah mokka' lamari emmas akolotoran, ghellâng, kalong, antèng, bân sello'. Alhamdulillah, Ka'. Ko' nemmo rantana dina bâ'na ta' osa kalowar dâri kobhurân, ta' osa buk-ghâlubuk dâri kobhurân. Engko' sè ajhuwâllaghina, Ka'. Konon katanya, Ka', bâ'na ca'na bânnya' sapèna è bâlâ tangghâ, wa' satèya dhu'-budhu' la, Ka', dina engko' sè ajhuwâllaghina kèya. Alhamdulillah, Ka', sella engko' mokka' garasi sepeda motor, Vario, Scoopy, PCX, bân sadhâjâna, Ka', ajhirjhir èparkir, kalangkong sè rajâ, yâ, Ka'. Alhamdulillah, sèngko' langsung nyaman nompa'. Setelah maso' ka garasi mobil, Avanza, Fortuner, Pajero, Alphard, Ka'. Alhamdulillah, Ka'. Sèngko' sè anyama mobil langsung nyaman nompa'. Setelah maso' ka kamar, engko' nemmo bidadari raddhin, Ka'. Mantan binèna bâ'na glowing, Ka', sè dinaghi matè bân sè bâ'na, Ka'. Ma' ta' èghibâ ka kobhurân, Ka'. Alhamdulillah, engko' nemmo bâbinè' raddhin langsung nyaman. Sampèyan ngoca' ghi, kaulâ ta' ro'-noro', ten. Lepas tangan kaulâ kènè', ca'na sampèyan, pon. Akhèrra para rabu, lakè sè nomer duwâ' bhunga talèbât, anapa? Kan la langsung nemmo rantana. Sementara orèng sè po'-nompo' dhunnya mancellok dâri kobhurân, nangalè ka orèng sè rampas dhunnyana, sambi theng-mathetteng, "Korang ajhâr, korang ajhâr, korang ajhâr. Ko' nompo' dhunnya jârèya pangara èkakana sèngko', ko' pangara dhunnya jârèya èjhuwâlâ sèngko'. Sepeda motor emmas ternyata bâ'na korang ajhâr. Mon nga' rèya carana bâ'na kèng mènta pentong cèthagghâ." Akhèrra kasta sè padâ-padâ para rabu menyesal, terro abâliyâ ka alam dhunnya mator ka Pangèran, "Farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Ya Allah, pabâliyaghi abdhina dhâri kobhur, angka' polè ka dhunnya sakejjhâ', ya Allah. Na'mal shaliha, abdhina alako bhâghus, ya Allah. Abdhina sè ta' pernah ibadah, ibada'a ka ajunan. Abdhina sè ta' pernah ngara'aghi na' poto asakola, ngajhi di lembaga, di pondhuk, ya Allah. Abdhina mangajhiyâ ka na' poto. Abdhina sè ta' pernah alako bhâghus, ambuwâ, ya Allah. Ma' bâdâ ongghu sèksa kobhur, abdhina mangkèn yakin, ya Allah. Nalèkana ampon ètamen è kobhurân, èbundu' la bunta tello', ampon èparèngkes para rabu, kaulâ bi' ajunan aserrowa kadhi ponapa bisaos, yakinna kadhi ponapa bisaos, yakin bân serrona kaulâ bi' ajunan, ta' kèra èrèng-pèrèngngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè jelas para rabu, kaulâ bi' ajunan kabbhi ta' kèra dhâddhiyâ cangghâna alam. Kabbhi bhâkal matè. Omor kaulâ bi' ajunan ikut ka Nabina. Nabbhi Nuh alaihissalam, saponapa omorra? 950 taon. Ommaddhâ Nabbhi Nuh lambâ' sekitaran ka'dinto, pon. Berapa omorra? 950 taon, koranga lebbiyâ dhâri Nabbhina sakonè'. Kaulâ bi' ajunan ommat Muhammad. Berapa yuswa Rasulullah? Saponapa omorra Kanjeng Nabi Muhammad? 63 taon. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan, mon samangkèn ampon berumur 62 taon, 11 bulân, bulân dâteng ampon para rabu. Mon samangkèn kaulâ bi' ajunan ampon berumur 62 taon, 11 bulân, 29 arè, positif lagghuna bhâkal nyabis dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong sè panyabisâ napa? Mon amalla ta' mendhâng, mon abâ' tidak mempersiapkan anak, waladun sholihun yad'u lahu, sadhâjâna kaulâ bi' ajunan bilâ matè karè kastana para rabu, karè rep-arep dâ' du'ana na' poto panèka. Malar mandhâr kaulâ bi' ajunan sadhâjâna èparèngana rezeki bân Allah na' poto soleh soleha. Bilâ matè abâ' didoakan bân na' poto kita. Bilâ abâ' matè ana' poto kaghâbây bhâghus sè dengan kalakowan bhâghus sè ghellâ'. Kaulâ bi' ajunan bilâ matè ollè kanikmatan gara-gara na' poto yang mendoakan dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâna bhâkal matè, mèlana kodhu ngastètè. Hiasi abâ', hiasi atè, aibâdâ ngèrèng paghâtè, ya Nabi. Salam. Bilâ nyambâ' è gherrungan, sakè'na tadâ' bhândhingan, Kasta attas kaènthèngan, peddheng dhusa tor kasala'an, ya Nabi. È kobhurân calèmotan, tadâ' bhâlâ, tadâ' tarètan, tadâ' sè aparèng bhântowan. Najjhân mayyit watthowattan, ya Nabi. Setelah kaulâ bi' ajunan ampon ètimbun kalabân tana, lantas siapakah yang setia mendoakan kita? Tatangghâ, binè, lakè, malarat. Mon lakè sè matè, binè èmo' sè alakèya polè. Mon binè matè, maka lakè sè èmo' sè abinèya polè. Siapa yang setia akan mendoakan kita? Tadâ' laèn, waladun sholihun yad'u lahu. Na' poto soleh, na' poto soleha, tan-tarètan. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mon terro dhân kaulâ sareng ajunan andi'â na' poto soleh, andi'â na' poto soleha, na' poto sè bhâghus bân kaulâ bi' ajunan èbhâghusè bân ana'-ana' kita. Carana kadhi ponapa? Molaè sejjhâ' mangkèn kaulâ bi' ajunan papènter aghâbây bhâghus ka rèng seppo duwâ', mabâli dhâdhulang ka rèng seppo duwâ', mabâli kalangkong ka rèng seppo duwâ'. Insyaallah akan tampil durriyat-durriyat na' poto generasi dari kita sè lebbi bhâghus dâ' ka abâ'. Sesuai dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Barru aba'akum, tabarrakum abna'ukum." Aghâbâyâ bhâghus bâ'na kabbhi dâ' ka rèng towa duwâ'na bâ'na kabbhi, maka bhâkal aghâbây bhâghus dâ' ka bâ'na kabbhi sapa poto-potona bâ'na kabbhi. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan mon pon aghâbây bhâghus ka eppa' ka embu', abhâktè ka eppa' ka embu', maka embu' na' potona kita akan lebbi abhâktè dâ' ka abâ'. Tapè mon abâ' ampon lebur dhârâka, nyakè'è, masang korang ajhâr ka rèng seppo duwâ', embu' na' poto kita akan lebih kejam lagi, lebih jahat polè. Apa yang telah kita lakukan kepada mon bâdâ omorra è dhunnya ladhing pateppa', rabât pateppa', entarè, sering akompol bersama mereka, duduk bersama kedua orang tua kita, hidup kita akan barokah, tarentem, tenang. Imam Sya'rawi mengatakan dalam sèttong dhâbuèpon, 70 para wali papolong. 70, pon. 70 para wali soro papolong. Rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan papolong. Padâ soro adu'a ka Allah. Du'ana sami-sami ètarèma bân Allah. Kèng aghâlluwân aceppedhân ètarèmana du'ana rèng seppo duwâ'. Nèka sampè' mennang ka 70 para wali. Anèka para rabu. Tapè Imam Syafi'i panèka adhâbuwâghi dâlem sèttong dhâbuèpon, manossa jârèya ghendheng, manossa jârèya budhu, padâ ta' onèng ka arghâna rèng seppo duwâ'na. Sè rèng seppo duwâ'na tengnga malam, di malam hari, berdoa ka Allah, doanya cuma satu kali, doana rèng towana jârèya cuma sakalèyan, maka dengan doana rèng towa duwâ'na sè cokop sakalèyan, sudah cukup untuk menjadikan na' potona hidup barokah è alam dhunnya, ta' kèra posang è alam dhunnya. Tapè pertanyaanna samangkèn para rabu, kenapa hidup kita ma' ta' nemmo barokah? Anapa hidup kita ma' ta' nemmo samporna? Anapa odi' bâdâ bi' ajunan ma' ta' ètemmo konco bhungkella? Mungkin hati mereka sering tersakiti. Mungkin kaulâ bi' ajunan sering nyakè'è pangghâliyânna. Mungkin kaulâ bi' ajunan sering akeccet, sering nyentak, sering mangalocor aèng socana para rabu. Tè-ngatè, orèng nyakè'è rèng sè kaduwâ' kalabân caca otabâna kalabân kalakowan sè nyata, sulit pabânto para rabu. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan mon terro samporna abhâktè ka rèng seppo duwâ', ladhin abâ' pateppa' para rabu. Karna du'a mereka mandhi sampè' èpapadâ bân du'ana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Du'aul walid li waladihi ka du'ai li ummati." Du'ana rèng towa ka ana'na persis akadhiyâ du'ana sèngko' dâ' ka tang ommat. Kadhi napa? Kanjeng Nabi mon adu'a ka ommat, ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ pernah ètamoy. Dâpa' ka kaulâ, "Kèyaè, abdhina nyo'ona barokah, Kèyaè. Abdhina nyo'ona barokah du'a dâri ajunan. Abdhina odi' sang-tasangsang ta' ètemmo karowanna, Kèyaè. Posang abdhina ta' ètemmo bârâ' tèmorra." Dhân kaulâ mator ka tamoy, "Oh, èngghi. Èngghi tamoy, dhân kaulâ bhâkal aberri'â pètodhu ghiliyân-ghiliyân barokah ka sampèyan, asalkan sampèyan rèng seppona pakè kanto." Tong bhâi, Bu. Sampèyan andi' rèng seppo duwâ'? Èngghi, Kèyaè. Bâdâ sadhâjâ? Bâdâ, Kèyaè. Oke. Manabi ghi' ta' meninggal dunia, embu'na kasareng pakanto, èberri'ana cara ghiliyân barokah. Mon ta' posang sampèyan odi' è alam dhunnya, karna bâdâ rambut tello lembar sè kodhu èpondhut neng rèng seppo duwâ', pènta ridhona, ghânèka bâdâ du'ana, ghânèka èghâbây pajhibhândhânna sampèyan. Insyaallah sampèyan ta' kèra posang. Pas tamoyya kaulâ mator, "Sapora, Kèyaè. Abdhina ta' akor bân rèng seppo duwâ' 7 taon, abdhina ta' amaèn, ampon, Kèyaè. Abdhina ta' nyabbhâ ka rèng seppo duwâ' 7 taon, ampon, Kèyaè." Dhu, kaulâ para rabu ngaret-ngaret, orèng rèya mènta kordhep dhâina ca'na sè kaulâ. Kadhâng orèng terpengaruh nyarè ranca'-ranca'na barokah, alako aghuru sampè' lintas Jawa. Bukan tidak boleh berguru. Silahkan ajunan berguru, tapi dengan catatan tidak boleh cangkolang ka rèng seppo duwâ', jhâ' amoso ka rèng seppo duwâ'. Soson, Pak, soson, Bu, ghuruna kaulâ bi' ajunan. Mon parlo sè anyama ghuru dâri bhumè sampè' ka langngè'. Tapi ketika kita amoso ka rèng seppo duwâ', dhârâka ka rèng seppo duwâ', jangan harap kaulâ bi' ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè bâlujâ indallah. Ta' kèra dhâddhi orèng sè molja paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka dhâri panèka, para rabu, rèng seppo nèka mandhi du'ana, mon mator salamet bâ'na, Cong, mangka salamet kaulâ bi' ajunan. Tapè rèng seppo mon abâsto, calaka' bâ'na, Cong, palang bâ'na, Cong. Ta' kèra abit kaulâ bi' ajunan bhâkal palang, para rabu. Lambâ'. È dhâlem kètab èdhâbuwâghi bâdâ syekh. Syekh nèka mangkadhâ ka Mekka, amit ka ummina, "Ummi, abdhina mangkadhâ ka Mekka, Ummi. Terro aibâdâ'â hajji abdhina ka Mekka." Ummina ngoca', "Ella, Cong, bâ'na ta' osa ka Mekka, Cong. Sapa aladhina sèngko'? Sapa sè arabâdhâ sèngko', na', Cong? Ko' mon ka jeddhângnga sapa sè ngaterra?" Ètegghu' bân ummina, "Bhunten, Ummi, abdhina mangkadhâ ka Mekka." "Ella, Na'. Bâ'na aladhin sèngko', engko' bilâ ngakana èdulang bân bâ'na, ko' mon ka jeddhângnga èosong bân bâ'na, rèya ghânjhârânna arajâ'ân bân sè alako hajji, Na', ella engko' jâgâ, Na'." Ètegghu' tanangnga èkèppar nèka, "Bhunten, Ummi, abdhina mangkadhâ ka Mekka, aibâdâ'â hajjiyâ." Akhèrra èdina'aghi embu'na bi'-dhibi'ân, talocor èbuna, "Cong, bâ'na mon mangkat palang bâ'na, Cong, bâ'na mon mangkat calaka' bâ'na, Cong." Mangkat èdina'aghi bi'-dhibi'ân ummina panèka. Nangès èbuna, "Na', satu-satunya harapan coma bâ'na, Na'. Sapa engko' ka jeddhângnga sè ngosonga mon mandiyâ? Sapa engko' mon ngakana sè adulânga, Na'? Cè' tèghâna bâ'na, Na'. Cè' mangghâna bâ'na sè adina'aghi sèngko', Na'." Èdina'aghi para rabu mangkat, èbâsto bân embu'na. "Palang, calaka' bâ'na, Cong." Mangkat sè panèka. Dâpa' ghân masjid ngampong asolat è dhâlem masjid. Akhèrra para rabu, bâdâ malèng è bâkto ghânèka ngèco' è dhisa ghânèka, malèngnga ètabâng buru ka dhâlem masjid. Dâpa' ka dhâlem masjid, malèng panèka alonca' polè ka di lowaranna masjid. Akhèrra syekh sè mangkadhâ ka Mekka, sè hajjiyâ panèka èsangka malèng para rabu, èpoppo bân masarakat, èketthok tanang duwâ'na, èketthok soko duwâ'na, ècolek soca duwâ'na para rabu, èpakalowar bighina socana. Syekh nèka nangès, "Kaulâ ta' ngèco'a, kaulâ ta' la-nyala'a, kaulâ bânnè malèng, kaulâ ka Mekka'a, kaulâ hajjiyâ, tanang duwâ' kaulâ ma' èketthok, soko duwâ' kaulâ ma' èketthok, mata duwâ' kaulâ ma' ècolek, kaulâ ta' la-nyala'a." Tanya'aghi pasèra sampèyan, ca'èpon masyarakat. Pasèra sampèyan? Èkabâlâ kaulâ Syekh, nyamana èkabâlâ, dhu ajunan sè, ajunan sangka malèng ta' onèng abdhina. Akhèrra para rabu ngèrèng ajunan, èterraghina ka rèng seppona palèman, èosong. Tanang duwâ' ampon tadâ', soko duwâ' ampon tadâ', mata duwâ' ampon tadâ' para rabu. Èthok-thokkaghi labâng. Ngolok salam nèka pottrana, "Assalamualaikum, Ummi." "Waalaikumsalam." Èbukka' labângnga sareng sè ngater. "Sapa bâ'na, Cong? Sapa bâ'na, Cong?" Ta' kennal ampon para rabu. Sè nyama mowa bârâ'ân kabbhi, tanang duwâ' ampon tadâ', soko duwâ' ampon tadâ', mata duwâ' ampon tadâ', mowa bârâ sè èbukbuk para rabu. "Sapa bâ'na, Cong?" "Abdhina, Ummi. Sè ècapo' laknaddhâ ajunan, Ummi. Abdhina sè ècapo' bâstona ajunan. Ajunan sè adhâbu palang, abdhina palang èsangka malèng, Ummi." Panèka du'ana rèng seppo para rabu. Nalèkana rèng seppo abâsto, palang, Cong. Selama-lamanya kaulâ bi' ajunan bhâkal palang ka'dinto, tan-tarètan. Mangkana kaulâ bi' ajunan èpakon bân Allah, berterima kasih ka Allah, bân kodhu berterima kasih dâ' ka rèng seppo duwâ' dân kaulâ sareng ajunan. Nabi Musa alaihissalam pernah mator ka Pangèran, "Ya Rabb, arini jalisi fil jannah, papaddhângngaghi ka abdhina, ya Allah, pasèra sè bhâkal apolong toju' bân abdhina paghi' è sowarghâna ajunan, ya Allah." Allah adhâbu ka Nabi Musa, "Oh, Musa, bâ'na mon terro taowa paghi' bâ'na è sowarghâ, apolonga bân sapa, Musa, sè bhâkal ngancaè bâ'na toju', Musa? Bâ'na entar ka dhisa rèya, kampong rèya, ciri-cirina orèng lakè' nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya, Musa, jârèya bhâkal ngancaè bâ'na paghi' è sowarghâna sèngko', Musa." Dengan penasaran sè sanget tèngghi, Nabi Musa mangkat. Entar èsarè dhisa nèka, kampong nèka, ciri-cirina pas teppa' para rabu, ternyata orèng lakè' panèka. Nabi Musa pura-pura kemalaman, "Saporana rèng lakè', engko' Musa alaihissalam." "Oh, ajunan Nabi Musa?" "Iyâ." "Engko' perjalanan kemalaman, bisa engko' terro ngènebbhâ dinna', yâ, neng è bâ'na sampè' malem." Jhâ' toro', Nabi Musa terro nalèk tèghâna, terro nèllèdhiyâ, apa sih kalakowanna orèng lakè' rèya? Ma' takar bân Allah, èjhânjhi'i sampè' èpapolonga bân sèngko' paghi' è sowarghâna Allah. Ampon, namoy samporna, para' sorop, para' maghrib, amèt rèng lakè' panèka. "Sapora Nabi Musa, abdhina ghi' andi' kalakowan, Nabi Musa." "Oh iyâ, èyatorè rèng lakè'." Ka dâlem orèng lakè' panèka ngemban bâbi. Cèlèng! Bâbi emban. Èsabâ' kalèncagghâ, èpandi'i bâbi panèka, èsampo, èsabun, marè èsabun, èandhuk, èpakessap panèka aèng, èbeddhâ'i bâbi nèka, èsèyom bâbi nèka bân rèng lakè'. Marè èsèyom bâbi nèka, pamaso' ka dâlem polè. Tacengnga' Nabi Musa. Boh! Masa' rèya kalakowanna rèng ahli sowarghâ, ca'èpon Nabi Musa? Ma' mandi'i bâbi, najis mughalladhah, najis sè sanget berrâ'. Masa' engko' lopot orèng, yâ? Dilihat polè bân Nabi Musa, setelah bâbi parèngkes, ngemban bâbi polè sè nomer duwâ', lebbi rajâ polè katèmbhâng bâbi sè partama para rabu. Ya Allah, emban polè pandi'i bâbi nèka, èsampo, èsabun polè para rabu. Samponna panèka èbeddhâ'i, èsèyom bâbi sè nomer duwâ', èpamaso' polè ka dâlem romana. Kalowar orèng lakè' panèka, Nabi Musa ta' bettah, pas mator Nabi Musa, "Hè, rèng lakè', engko' Nabi Kalimullah. Engko' Nabi sè èberri' keistimewaan bân Allah, bisa langsung abu-dhâbu bân Allah. Engko' atanya rèng lakè', pasèra, ya Allah, sè bhâkal ngancaè abdhina paghi' è sowarghâna ajunan? Engko' bân Allah ètoduwâghi ka bâ'na. Bâ'na, enjâ' bâ'na. Ta' lopot, jâ'. Bâ'na rèng lakè'. Tapè partanya'anna sèngko' ka bâ'na satèya rèng lakè', masa' kalakowanna rèng ahli sowarghâ sè bhâkal apolong bân sèngko' paghi' è sowarghâ, kantha rèya lakona bâ'na ngobu bâbi, najis sè mughalladhah sè berrâ' rèng lakè'?" Ajâwâb rèng lakè' panèka, "Saporana Nabi Musa. Bâbi ka'dinto bânnè bâbi asli, Nabi Musa, tapè rèng seppo duwâ' dân kaulâ sè èkotok bân Allah dhâddhi bâbi. Rèng seppo duwâ' dân kaulâ rajâ dhusa, Nabi Musa. Lambâ' nèka mon alako dhusa bân Allah èkotok padhâddhi mothak. Lambâ' alako dhusa panèka èkotok bân Allah padhâddhi bâbi. Nèka rèng seppo duwâ' dân kaulâ, Nabi Musa, dosanya terlalu banyak, dhusana terlalu rajâ, Nabi Musa. Saèngghâna, Nabi Musa, rèng seppo duwâ' dân kaulâ èkotok bân Allah, èpadhâddhi bâbi bân Allah. Sapora, Nabi Musa. Tapè nèka urusanna rèng seppo duwâ' dân kaulâ bân ajunanèpon Allah, Nabbhi Mosa. Mon urusanna kaulâ ka rèng seppo duwâ', Nabbhi Mosa, aroba kantha anapa bhâi rèng seppo duwâ' dân kaulâ. Hatta sampè' aroba bâbi, Nabbhi Mosa, kaulâ ta' menghilangkan penghormatan dân kaulâ ka rèng seppo duwâ'. Tettep èladhin, èrabât bân dân kaulâ, Nabbhi Mosa. Karna ghânèka eppa' bân embu' dân kaulâ, Nabbhi Mosa. Ya Allah, subhanallah. Orèng sè arabât rèng seppo duwâ'na bân Allah èjhânjhi'i paghi' èpapolonga bân Nabbhi Mosa alaihissalam. Mangka dhâri panèka, ngèrèng panèka, pabânnya' berterima kasih ka rèng seppo duwâ', ngèrèng padâ pèkkèrè, ngèrèng padâ du'aaghi, padâ sadhekaè. Sadhâjâ bângaseppo kita sè malem mangkèn ta' bisa along-polong bân kaulâ bi' ajunan. Sè malem mangkèn kaulâ bi' ajunan padâ ta' onèng ka nasibbhâ beliau. Napa salamet mangkèn è sowarghâna Allah? Napa calaka' mangkèn è sowarghâna Allah Subhanahu? Napa calaka' mangkèn neng è kobhurânna? Napa salamet mangkèn è kobhurânna? Napa palang è kobhurânna? Napa salamet kobhurânna kaulâ bi' ajunan, bapa' rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan? Mungkin kaulâ bi' ajunan ghi' bâdâ ka omorra, kacapo' ka sowarghâna. Lambâ' kaulâ bi' ajunan tidak pernah membahagiakan ka rèng seppo duwâ' para rabu. Maka dhâri panèka, ngèrèng sami-sami du'aaghi, pènta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar supaya mereka èpasenneng è kobhurânna. Misalla panèka para rabu bângaseppo èsèksa, maka menna' potona alako bhâghus. Bângaseppo mayyit sè bâdâ è kobhurânna kadhâng dihentikan sèksa'anna bân Allah. Sè molaè ghellâ'na èpoppo mator mayyit, "Ya malaika', lima taqifu min darbik?" Anapa ajunan ma' ambu sè moppo kaulâ, malaèkat? Anapa ajunan ma' ambu sè nokol kaulâ, malaèkat? Malaèkat adhâbu, "Bârâmma engko' sè moppo abâ'na? Bârâmma engko' sè mokol abâ'na?" Ana'na wa satèya adu'a, ana'na wa alako bhâghus, saèngghâna kaulâ bi' ajunan panèka para rabu mon alako bhâghus, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, ka'dinto ollè tampèyasan kabhâghusân bângaseppo kita mangkèn è kobhurân èpatennang bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Inna a'malal ahya'i tu'radu ala asyairihim wa ala abaihim minal amwat." Saongghuna amalla orèng odi' jârèya èpatao ka orèng-orèng sè matè sè la bâdâ è kobhurânna. Manakala bângaseppo kita nangalè kobhurânna mangkèn, na' potona pol-kompol è majlis èlmo panèka, è pangajiyân pon kebbhunan sowarghâ, istabsyaru bih, mereka bhunga, ca'èpon Kanjeng Nabi. Asokkor ka Allah, alhamdulillah. Ana' abdhina ngajhi, ya Allah, èpabhunga mangkèn bân Allah. Tapè sabhâligghâ, manakala bângaseppo kita nangalè na' potona alako jhubâ', ma'siyat, dosa, mereka nangis ka Allah, adu'a ka Allah, "Ya Allah, Allahumma la tumithum hatta tuhdiyahum." Jhâ' pamatèyaghi ana' abdhina, ya Allah, sabellun ajunan aparèng pètodhu taufik hidayah dâ' ka ana' abdhina, ya Allah. Kadang dosa-dosa yang kita perbuat, dosa-dosa yang kita lakukan, dan maksiat yang kita kerjakan, ka'dinto kadhâng ètangghungngaghi, èpèkollaghi dâ' ka bângaseppo kita sè bâdâ è kobhurânna. Masa' nèka timbal balik jasa yang akan kita berikan kepada kedua orang tua kita, sementara lambâ' bapa' bân èbhu kaulâ bi' ajunan sè maraja abâ'na la ètabu', malarat, maka mereka ka'dinto para rabu demi untuk kesempurnaan na' potona. Akankah setelah kita, kesempurnaan setelah kita raih bersama, kita akan mengabaikan mereka begitu saja? Dengan artian, sungguh, kaulâ bi' ajunan na' poto yang durhaka, manakala tidak bisa mengembalikan jasa yang terbaik untuk kedua orang tua kita. Menurut dân kaulâ, manabi bângaseppo kita mangkèn èpabhunga bân Allah dengan kebaikan kita, rassana ta' cokop, para rabu. Ponapa sè cokop? Betapa atamba-tambana kabhungaan polè manakala kita sama-sama ikhlas bersama. Ngèrèng istighfarkan kedua orang tua kita pada malem mangkèn. Totop pangajiân malem mangkèn kalabân istighfar bersama dengan tujuan ngangka'a sadhâjâ kasala'an rèng seppo duwâ' mangkèn bâdâ è kobhurânna mon èpabhunga bân Allah. Moghâ-moghâ ètambâ'âna kabhungaan bân Allah. Manabi mangkèn èsèksa bân Allah, moghâ-moghâ èangka'a sèksa'anna bân Allah, bân moghâ-moghâ èangka'a dârâjhâddhâ bân Allah satènggi-tèngghina è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Ngèrèng asareng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni Ya Allah, sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina kabbhi sè bâdâ è dhunnya pasèhattaghi, sè bâdâ è kobhur pabhunga'aghi, sè bâdâ è kobhur pabhunga'aghi. Amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Sè ampon sèdhâ rèng seppo abdhina, Allah, jhâ' sèksa sabâb dhusa abdhina. Ghi' odi'na lakona dhu berrâ'na kaangghuy nyokobhi abdhina, kaangghuy nyokobhi abdhina. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Abdhina yakin ta' akan samporna tanpa bellâsa rèng seppo abdhina. Ya Allah, nyo'ona saporana untuk rèng seppo duwâ' abdhina sè ampon bâdâ neng è kobhurânna. Astaghfirullah Rabbal baraya. Sambi ghâp-ghâghâp tolang-tolang, sambi ghâp-ghâghâp dhâghing-dhâghing dhârâ-dhârâ sè aghili ngèdhân kaulâ sareng ajunan. Dhâri pasèra asalla kaulâ bi' ajunan tan-tarètan? Yakin tanpa bâdâ perantara rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan, jangan terbayang kita akan lahir ke alam dunya. Sè jelas kaulâ bi' ajunan bâdâ tegger pada saat mangkèn. Berkat bellas asè nèserra rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan. Astaghfirullah. Kaulâ yakin para rabu, tanpa pangabellassa rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan, kita tidak akan hidup samporna pada saat mangkèn. Kan bânnya' mangkèn di televisi disiarkan, bâdâ ana' èbuwâng ka tempat sampah, bâdâ ana' ècekkel bân rèng towa duwâ'na, hanya karena ujung-ujungnga ta' kellar makanè. Dâ' remma nèka mon terjadi ka abâ' lambâ' di masa kecil, pangapora eppa' bân embu' kita ta' nèser ka abâ', ta' bellas ka abâ', ta' kèra dhâddhi bhârâng kantos samangkèn, tan-tarètan. Dalam darah kita mengalir susu ibu. Dalam darah kita mengalir darah kedua orang tua kaulâ bi' ajunan, tan-tarètan. Mangkana kaulâ bi' ajunan èpakon berterima kasih ka Allah bân berterima kasih ka rèng seppo duwâ' dhân kaulâ sareng ajunan. Ya Allah. Ya Rahmanu, ya Rahim. Sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusa rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Belas kasihanilah mereka berdua, ya Allah. Kanèserrè mereka berdua, ya Allah, sebagaimana mereka ampon bellas asè nèser dâ' ka abdhina è bâkto abdhina ghi' kènè', ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rahman, ya Rahim, abdhina bersaksi, ya Allah, bahwasannya rèng seppo duwâ' abdhina adalah manusia yang istimewa dalam kehidupan abdhina. Seorang bapak, bapak abdhina alako membanting tulang, memeras keringat, pagi mangkat alako, siang mangkat alako, beliau membanting tulang, memeras keringat. Kadhâng bapak abdhina sampè' malem tembus alako, ya Allah. Beliau berkeluh kesah, sossa tompang cècè', rèkong tompang cècè', namong saamponna palèman dâpa' ka compo' ngolatè abdhina sebagai potona, kasossa'anna ta' ditampa'kan. Abdhina tako' mèlo sossana, ya Allah. Begitu mulianya bapak abdhina, ya Allah. Betapa muljana bapak abdhina, ya Allah. Sampè' sossana, rèkongnga ta' ditampa'kan, tako' abdhina noro' mèlo sossa. Maka dâri ka'dinto abdhina mangkèn akompol sebagai potoèpon. Manabi bapak abdhina mangkèn sossa è kobhurânna, nyo'on pajembhârrâghi, ya Allah. Manabi mangkèn ampon èpabhunga bân ajunan, nyo'on tambâna tambâ'ân kabhunga'an, ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Belum lagi èbhu abdhina, ya Allah, sè ngandung abdhina 9 bulân. Ca'èpon ajunan dâlem Al-Qur'an, "Wahnan ala wahnin." Setiap hari tambah melemah, setiap hari tambah lemes. Ketika mau melahirkan, dengan risiko yang sangat tinggi, taruhannya antara hidup dan mati. Mon èpatabâr bân dokter rèya, mon ana'na matè, embu'na salamet. Mon embu'na salamet, ana'na matè. Èbhu abdhina mèlè, "Dok, biarlah saya yang mati, selamatkanlah anak kami, Dok." Detik-detik ketika èbhu abdhina ajjhân makalowara abdhina, ya Allah. Detik-detik ketika èbhu abdhina ajjhân makalowara abdhina, terucap dari bibir mulia èbhu abdhina, ya Allah. "Sallim waladi, sallim waladi." Salamettaghi ana' abdhina, ya Allah. Salamettaghi ana' abdhina, ya Allah. Begitulah permintaan èbhu abdhina, ya Allah, kasalameddhân abdhina, ya Allah. Maka dâri ka'dinto jhughân nyo'on, ya Allah, abdhina potoèpon berkumpul di tempat ka'dinto, barokana majlis ka'dinto, jhughân nyo'on salamettaghi èbhu abdhina, ya Allah, pajembhârrâghi è kobhurânna, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Manabi abdhina ollè SK dâri ajunan, ya Allah. Manabi abdhina ollè surat keputusan dâri ajunan, sè aropa panggilanna ajunan paghi' è sowarghâna ajunan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Kasalameddhân atas bâ'na, wahai penduduk surga. Yo, bâ'na kabbhi maso' ka sowarghâna sèngko'. Bâ'na neng-sennengngan dengan ibadah yang telah engkau lakukan selama odi' è alam dhunnya. Ya Allah, manabi abdhina paghi' ollè SK dâri ajunan, èpanggil sareng ajunan, nyo'ona, ya Allah, abdhina jhâ' papèsa'aghi bân rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Nyo'ona, ya Rabb, pakompollaghi abdhina bân rèng seppo duwâ' abdhina. Sowarghâ rassana ta' indah bagi abdhina, sowarghâ rassana ta' bettah abdhina, manakala abdhina berpisah bân rèng seppo duwâ' abdhina. Karna abdhina ampon kerrong ka tatapan wajahnya, abdhina ampon kerrong ka belayan kasih sayangnya, abdhina ampon kerrong ka nasehat-nasehatnya. Maka dâri ka'dinto, ya Rabb, mohon kumpulkanlah kami nganti kelak di surgamu bersama kedua orang tua kami, anak-anak kami, beserta guru-guru kami di surgamu, ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Langkong-langkong, ya Allah, parèngè rajhekkè abdhina èkapolong bân nabina ajunan, kakasèna ajunan, nabi abdhina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amalan maqbula. Moghâ-moghâ sadhâjâ bângaseppo kita èpasalamedhâ bân Allah. Amin. Moghâ-moghâ kobhurânna dhâddhiyâ kobhurân bun-kebbhunan sowarghâna Allah. Bân malar mandhâr kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ana'-ana' kita yang menimba ilmu di Lembaga Miftahul Ulum 2, dhâddhiyâ na' poto sè qurrata a'yun. Amin. Na' poto sè dhâddhi lep-calebbhân rèng seppo duwâ'na, dhâddhi lep-calebbhân atè socana rèng seppo duwâ'na, dhâddhi na' poto soleh-soleha sè aghuna dâ' ka bhângsa, naghârâ bân aghâmaèpon. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon sajjhâm 15 mennit mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'ona sapora. Wallahu waliyyut taufiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih.